Isebe lezezimali sele libeke bucala i-682.5 billion rand eza kuchithwa kwimivuzo yecandelo likarhulumente kunyaka-mali ka-2022-2023. Usoqoqosho ophezulu e-Standard Bank u-Elna Mulman ulumkise ngelithi ukuze sifezekiswe esi sinyanzeliso sezimanyano kungadingeka ukuba urhulumente ongeze i-60 billion yeerandi. One of the mistakes that we made in the past is to assume that a commodity boom would continue and we'd have strong revenue growth, and therefore we spend as if the revenue growth would continue. Whereas this time around, they are a little bit more cautious and saying we don't know how long this is going to last. Let's rather rein it in, get things under control, just get the fiscal position sustainable again. Abanye kwimibutho yabasebenzi bathi iimanyano zecandelo karhulumente zingacela nantoni na eziyifunayo. Kodwa bakwabanga ngelithi kunganzima ukuba isisinyanzeliso sazo siphumelele nanjengoko zityikitye norhulumente isivumelwano esizifaka emgibeni. We have demanded a single term. That is clearly informed by the history we have with employer, where when we have concluded a multi-term agreement, they reneged. Iimanyano zecandelo karhulumente asenathemba kurhulumente emva kokuba urhulumente wafeta kufunqu ulindeleke ngonyaka-mali ka-2020-2021.